Hola, buenas, estamos en otro video y estoy con lente porque ahí me veo yo con la cámara. Acabo de comprar unos lentes. Acabo de comprar una lente que se ve en el unboxing, ¿ok? No, mentira, son de mi hermano, pero yo lo quiero ver como un unboxing mío. Vale, lo cerramos. Como ven, ahí dice diésel. Si se ve ahí, si se enfoca, diésel ahí. Diésel ahí, y acá sale una D, como ven, una D de Daniel, mi primo, y vamos a ver lo que dice. Mira, aquí tú te los pones y mira lo que tiene aquí. ¿Cómo? A ver, me lo voy a poner. Siente como por aquí. Así que, y ahí dice, ¿se alcanza a ver? Dice CM505 100% UP Protection. Como pueden ver, me veo todo oscuro y ahí veo la cámara. Y ahí estoy yo grabando con mi mano alzada. Y bueno, eso era todo. Un unboxing, no es mío, los lentes son de mi hermano. Y me quedan bien. Ay, muy bien. Déjenme en los comentarios si me quedan bien. Sí, dejen en los comentarios si me quedan bien. Y si no me quedan bien, pónganlo que no me quedan bien nomás. Pero yo creo que me quedan bien. Me pongo un like a mí. Me pongo un like a mí mismo. Así que espero que les guste, dejen un like y no se lo olviden. Chao.